Yo, é o seguinte, nu ta intende ma rap gentis di tilivizon es ka sabe, es ka sabe. Ma nu ta odja sertus tipus di roubu nu ta fla, hum, kel-la é ka thug, kel-la é ka thug, mondangue, kel-la é ka thug. Txeka un sena, nu odja es vídiu li rápidu, pan. Mi staba detadu, detadu N ta durmi. Dentu 3 óra N labanta. Kantu N sai di kaza banhu i N bai dentu. Kantu N bai, tilivizon ka sta, so rádiu ta toka. A televisão, no caso, tinha sido comprada há menos de 5 dias. Porém, não foi o único pertence que os meliantes levaram. Além da televisão, levaram também um telemóvel. Panha-m tilivizon, panha-m viola, panha-m nha telemóvel. Telemóvel dja é onti. Onti ben djobedu kes salta, debe ser esa salta pa di pa tras la. Kantu N ben di Kruz Vermelha, N bai kaxa ka ten, nha telemóvel ki N dexa riba kama ka ten. Rapaz asalta kaza di un idoza, es leba tilivizon, telemóvel i alguns kuzinhas más. Sertu? Até la bu ta fla, Yo, hum, tilivizon foi kunpradu 5 dias atrás. Algen odja, ba da spirienti. Dipôs bu fla si, Yo, yo, thugs, kel-la seria un asaltu fásil pa un thug. Ya, é kontrola, é, é respeita, tal. Má, kantu ki N odja kel otu párti li, txega kel vídiu li. Do vestígio do crime deixaram esses pertences. Segundo os vizinhos que não quiseram gravar entrevista, os assaltantes também têm o hábito de roubar as poucas compras que a mesma costuma fazer. N ta ba fase konpra la mininu la e ta ben inda N ta fase konpra konpra N ta ben pa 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 mi N ta kume la Cruz Vermelha kel é pa N ben kume fin di sumana si fin di sumana pa N pa N pa N fase kumida na kaza. Nau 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 ami propi N ka ta reia N ka ta seita ma ten thugs ki ta furta restu di xixa, kolgati ku kel kuza la, axu ki é kuza di linpeza. Purtantu é logu la dja mega tag ma é algun algen ki sta nen na kel-li, é na é na é na é na é na é na na pedra. Un agarradu ki faze kel-la pamodi tag ta ba furta un bedja i inda ta furta-l kumida, mondangi é kuminda, ta furta-l se kumida ki el ta kume fin di simana, un bedja ki aparentimenti ka parse ningen pa toma konta pa el. Nton un bedja ki sta pratikamenti el so, kel-la é ka kuza di ta, kel-la é kuza di agarradu, en primeru lugar. Pa bu atxa restu di di furtu, furtu ki el tene é un un projetu di xixa ku kolgati, man! Nhos oi logu. Nton ka nu liga isu ku kel violensia juvenil ki sta pa ka ben fika más kuza riba di kes jovens ki dja es tene. Kel é kuza di agarradu, kel é kuza di algen ki staba, ya, e odja oportunidadi, e panha, e ba leba i akredita. Kel kuza la ka sta nen na se mon mas, ma dja, dja bai tudu dja. Sinseramenti, é tristi, ma i N ka sta ta difende thug, ma kel é un kuza, po, man! Yo, thugs, pa más ki sosiedadi pode indjutus, es ten alguns kódigu ki es ta sigi. Yo, faze kel-la pa más grandi, leba kumida. Yo, un thug pode furta un algen bédju, sin, má leba se kumida sabendu ma é un algen grandi, es ka ta faze kel-la. Es ka ta, ka ta. Kel-la é nha opinion. Dexa bu opinion li na komentárius. Kripau pau.